Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, propoin Vise Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, substitui nia pozisaun. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Lere Anan Timur hateten ida-ne'e hafoin serimónia selebrasaun aniversáriu Komponente Navál ba dala 20 iha Hera, kuarta-feira, loron 12 fulan Janeiru tinan 2022. Ha'u hanoin katak naran ida-ne'e ha'u seidauk adianta lai. Mas automátiku ne'e tenke ha'u-nia vise ne'e. Labele ema seluk. Se vise la sala, la avansa, entaun vise mós sai. Vise ba fali vida sivíl. Mas automátiku ne'e tenke vise, porque vise nia kompeténsia ne'e kuandu Xefe Estadu Maiór Jenerál auzente, nia automatikamente tenke okupa nia fatin. La'ós komponente ida mak ba. Entaun, ha'u sai mós, vise ne'e mak nafatin. Ha'u ba liur ka, bele tinan ida, tinan rua liur ka. Ne'ebá mós vise ne'e mak nafatin. Aí depois, kuandu ha'u sudah kata, ha'u la militár. Governu, polítiku deside katak, entaun, nomeia vise ba Xefe Estadu Maiór Jenerál, i depois nomeia fali vise foun ne'e. Depois ami mós uitoan de'it. Ofisiál na'in hira ne'e, ami konta liman-fuan. Tenente Jenerál hatutan, nu'udar sidadaun presiza serví família no Estadu. Nune'e ho idade avansadu, nia sei serví nia família no entrega oportunidade murak ne'e ba jerasaun foun hodi kontinua nia obra. Reportajen Adaza Vieira, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.